Mandai. Lintas kapau grup dipapanjang satu atau lai ka lagu nan iko. Kalau bacinto dalam mimpi kan bagus juo gayonyo, Miss. Kok bacinto pagi ko baa pulo gayonyo? Tolong jalehan pasan dari Bang. Itu bana kanduang nan ka cari. Abang caliak, adiak tolonglah tanyo. Kalau kanai akan bacinto dalam mimpi, oi, ondai. Kalau mimpi geledek bang caliak malam ko. Pasan dari Bang Lek, biasonyo nan lintas kapau ko memang iyo tagagih. Tolong, Miss, diagiah pantun ajo, lain Jambi, lain Palembang. Nan Bang Capin tagagih. Lanjut. Oi, dai yakin kini baniai. Lain Jambi, oi, lain Palembang. Tolong buktikan andai malam kini. Oh, Abang Capin, yo bagageh sayang. Jan bacinto juo, agak dalam mimpi. Tolong buktikan, dek Bang Capin samalam ko. Oi, jan sajo di anak kareh. Bang Mandai. Dari Bang Mandai. Dipapanjangkan lagu nan iko, kalau tipak di badan diri lintas kapau, kok bajanji pasti ado bukti, jan ragu, Kak. Cuman kini saketek kaido dari Bang Capin, nan bukti dari Kak Imis, a pulo dipapanjang 4000, dek ndak do nasi di baliak karak lai. Lanjut, lagu. Kalau bukti dari akak ditanyokan, kakak tua-tua pagi beko jadi juo. Adiak kalah tahu baakak salamo toleh dia, patang dek akak garah indak balakukan. Tapi saketek nan ragu ko dek akak, oi ondai, jadi Abang Capin agak dingin-dingin sajo. Lanjut, Kak. Indak malang di kanduang samucua itu. Sanang bana ati akak di mandanganyo. Lamo lambek Bang Capin, akak tunggu di kanduang. Asa lai dek Bang Capin sabananyo. Tapi saketek ondai dek akak nan ragu di kanduang. Jadi Abang Capin agak dingin-dingin sajo. Jan ondai sajo di kanduang kini nan kareh. Saketek dijawek pasan dari Kak Imis sabanta. Kok badingin-dingin Bang Capin kini, teh namonyo ko, Kak. Memang iyo bana. Kok buliah pintak jo pinto, kandak di kawan aku, kok duduak akak di sabalah Bang Capin tu, Kak. Bang Mandai, dia mampanjangkan lagu nan iko. Nan biasonyo, iyo palaluan ko, Kak. Kini baa pulo caritonyo, sapanjang jalan pas subuah ka kayu tanam. Tolong, Kakak. Kato dijawek. Dari Payokumbuah ka kayu tanam, kapala durian juo dia tatumbuahnyo. Sabanta, Kakak, durian. Dari Bang Mandai. Iyo babisiak Bang Capin sabanta ko, Kak. Iyo batua itu bana kandak Bang Capin samalam ko, baa dah, Kak? Lai ka baju ko, Kak? Bajaleh-jaleh awak samalam ko. Dari Payokumbuah ka kayu tanam, kapala durian Abang Capin kakak bao. Oi, kok baniaik Bang Capin, ka kayu tanam Bang Capin, baparak durian lai ko ka takao. Kok takao Bang Capin baparak durian nan kanduang, ka kayu tanam Bang Capin ka bamintuo. di tas kapau, iyo ka maiduikan pajak-pajak nan mati ko. Sabab ado itu anti gadis atau janda. Oh, janda. Malam ni janda. Jangan lebih alih. Kok iyo adiak akak maiduikan pajak ramo lai. Dek akak iyo Bang Capin kini tuan dak ado. Bang Capin marando dak ramo lai perai adiak akak. Diadu garobak adiak pai samalam ko. Kok lai ambo andai, kini akak adiak kanduang, tolong aturkan garobak kami baduo. Lai biak sajo tadi, sana biak sajo nan kareh mako. Tapi Bang Capin, bantuak ka indak kini. Mungkin ragu pulo samalam ko, taragak akak adiak basalam jo Bang Capin. Walau basalam kosong akak basalam juo. Bang Capin elok lah di kamuko. Salam perkenalan kito malam kini. Tolong jodoh adiak kanduang kami baduo, yo lai. Kok lai ka balaki juo akak satahun kini. Kalau batu lilin nan sabanta, kok ka model itu agak agiahnyo, Mis, turun lai, Mis. Duduak di sabalah Bang Capin, kok pakaro salam ka manyalam tu pakaro sese. Pasan dari Pak Taran. Dek ondai danga samalam kini. Tanyo ka Bang Capin ondai samalam ko. Mako akak ondai pai turun kini di kanduang. Kalau lah mangguak Bang Capin samalam ko. Tapi ondai sajo nan kareh, manuruak ka turun dek Abang Capin nan tuo indak tahu sajo. Bang Ondai, kaki den piradas ka as, kecek Bang Capin kok ka dari ati ka ati, turun lah ka bawah. Lanjut. Mulai malam ko, iyo puncak juo dek keluarganyo. Kadang kana den nan mudo kalah dek inyo dek keluarga. Baitu kini keluarganyo. Sabanta, Ramulai. Oi, Nun, tolong cari yang tidak cocok. Saketek pasan Ramulai ka Bang Nun. Nun, tolong caliak kami baduo. Lai cocok Imi jo Bang Capin. Nan dek pai Nun cubo-cubo kok dek Imi pulo agaknyo. Kalau Imi lah beko bakal ducaknyo. Jikok badan den lai Bang Ondai agak tahiduik Bang Ondai oi. Kironyo Imi ko kancang juo. Ka iko, Imi batanyo, ka iko, tolong iko. Iko Imi. Lai cocok Imi baduo jo Bang Capin. Pasan dari Imi. Babisiak Bang Capin ka bakeh Imi sabanta ko. Imi kancang, iyo ndak kancang doh, cuman urang sampai nan inyo tibo. Tolong Inun. Lai cocok Imi jo Bang Capin. Saketek pasan dari Bang Ondai. Yo, naiaklah uni Bang Ondai di sana bulai ka lagu nan iko. Cuma saketek tanyo, babisiak Bang Anto Kapau ka bakeh Ondai sabanta ko, nan di sabalah jurumudi ko baa status lai perai. Kok pakaro jatah ka jatah nan ka disabuik malam. kapau duduak patut. Sabab pado itu, dek rantau ko, dek lah batinyo dulu. Lagu ni. Batanyo di lai ka bangun lai malam ko. Antah ma bana atau kapau tu kurangnyo. Nak jaleh bana mancari lai. Kato dari Abang Sapuik, kok itu nak ditanyo, sia nan duduak di sabalah Honda bana? Nan jaket merah, Bang. Merah hitam. Ah, tu lah, sayang mati api. Lanjut. Dek bapato nan elok dangakan juo. Dangakan ucapan oi nan bakato. Lai ko abang oi sadang marando oi abang oi. Elok diadu bana barobak kito. Nyampak ko abang. Saketek pasan ka Bang Ica, kalau Imis jo Bang Sapin lah duduak balah kini tu. Kok Ica jo Bang Anto kok diduduak dulu baa sajo? Pasan dari Abang. Duduak ka duduak masalah kelah tuan agaknyo. Acok batanyo bana ka Bang Anto lai iyo jo ambo. Kalau suko Bang Anto, oi samo suko nan kanduang, oi. Apo mahadang onde dilalukan juo. Turun Ica namonyo, Bang Ondai. Tantu lah baminantu lo Bang Ondai kini, bamintuo pulo. Baansuah-ansuah lah bamintuo Bang Anto ka bakeh Bang Ondai kini. Sabab bana dek tu, nan Ica ko anak bana di, bak diri Bang Ondai. Dama dek ama lah mulai nai bakato. Dama anak bapato samo-samo. Bialah dek nai duduak bana bacubo. Baa Bang Anto? Saketek pasan dari Bang Anto, rancak awak bajaleh-jaleh kini. Bialah bana dek itu jan sampai takicuah pulo Bang Anto. Tarang bana lah dulu sabalun Bang Anto bamintuo, lah mulai baa bana status Ica. Pasan dari Bang Anto. Garang indak bakato barajo indak. Cubadak mudo yo pakai Ica gulai. Gadih indak tado indak bini urang indak Bang Anto oi. Ambo bana takuik ka Ica pakai. Gadih indak tado indak bini urang indak oi abang. Tolong bari ambo. Abu-abu statusnyo, Bang. Saketek pasan dari Bang Ondai, ragu kironyo statusnyo, abu-abu kironyo. Cuman kan ko rasio, ko kami yo katuju jo bini urang. Naiak bini urang baliak ka urang. Elok tacinto bakato ka bini urang. Itu nan gadang abang oi pahalonyo. Elok tatumpang bakato ka urang oi abang oi. Awak karamo bisa tapegangan pulo. Elok tatumpang bakato ka urang oi. Awak karamo bisa tapegangan pulo. Saketek pasan ante ka bakeh anak, ayo salut ante ka bakeh Bang Anto, sabab baa dek baitu, sajak cako Bang Sapin tibo lah marakiak-rakiak ante maimbau Bang Sapin basalam ka muko, ndak namuah liau doh, tapaso ante turun. Iko yo dek calon minantu, lansuang ka muko. Lanjut. Lai itu ante tu rasonyo. Sabanta. Calon minantu Ramulai. Dari pasanan Bang Anto, kok Bang Anto mungkin iyo indak, Diak. Tapi kok Bang Iko Kapau, iyo ka manumpang biduak ka Payakumbuah. Kok indak ngelak Bang Anto, ai nan jo ambo. Anak bajakek pisang pulang ka kota, sia pulo namonyo. Dek lai ipin samo sipit, oi, kaluarganyo, oi, amai, oi, urang ka bantuak urang Cino. Saketek pasan dari Bang Andai, kalau nan bajaket itam ko diadu garuak beca, iyo asli ko. Cino. Sipit-sipit matonyo ka duo, rancak ni pasan tu. Bang Capri minta tip, Ibu. Lanjut. Eh, James. Saketek pasan dari Bang Capri, ini mantakan pasan. Kok batamu sipit samo sipit, tu cinteh. Cinteh anaknyo. Itulah nan tapikecekan gentleman urangnyo. Alun barang rabah ka bendera putiah Bang Anto ka ambo. Elok nan bajadi nan batanda ka dindiang untuak ambo. Yo lai oi, sudah gurau indak bukti pulang lansuang agaknyo. Elok nan batanda ka dindiang untuak ambo. Yo lai oi, sudah gurau indak bukti pulang bicaronyo. Sapancang moto balari, samakin lari kami baduo. Dari Padang ka Bukittinggi, batambah santai juo jadinyo. Ondeh Bang Anto lah ka mati raso. Baitu bana Bang Anto mati raso. Alun lai parah Bang Anto manang. Salasai sah, Bang Anto. Lai sampurna jo karya dia. Marlboro, siap lah. Marlboro tu ndak dia karya mek. Ni lunak, tapi isok karya. Saketek pasan dari Bang Anto. Sagadang iko, sakabek iko, saboneh iko, baa nak kanio Bang Anto. Tapi nan labiah nio Bang Iko Kapau jo kini ko baa lagi. Hah? Yang mana Bang Iko tu, Bang? Oh, gitu. Oi, mande ontai dangakan juo. Elok jaleh-jaleh tanah baki ambo. Nama Bang Iko, nama Bang Anto tu urangnyo, oi, ondai, oi. Tadi abang buka besar, tahu pun Bang Iko aja. Alah panjang, alah panjang, lah tantu aku tadi baco. Tu, sini, sini. Alah takicuah Ica, kironyo cancang duo sagaragai kironyo. Kironyo Bang Iko jo Bang Anto tu sarapiak jo urang nan itu jo urangnyo kironyo. Tolong Ica. Berarti Anto Iko. Anto Iko. Lanjut. Oi, nan basamo, oi, Bang Iko, oi, nan bainyo. Oi, nan ado Bang Anto, Bang Iko, oi, nan badendang. Bang Anto, Bang Iko, ondeh baniaik, oi, ka Cingkariang. Lai pandai ko, ondai, oi, Bang Iko, oi, baladang kacang. Iko digawe ondeh ka muko Bang Iko, oi. Lai ko pandai Bang Iko baladang kacang. Kok pulang ka Cingkariang baladang kacang karajonyo. Di mano nan lain kapanyo kami. Bang Anto Iko. Kok itu nan ka disabuik. Kok nan bangeko kapau, iyo baniaik ka bakubuang. Oi lampannyo mondai kicah nan dibueknyo, jaleh denai lah cingka dek kapayo pun baniaiknyo. Baitu bana oi ondai, baitu agaknyo, bia den pulang sajo oi ondai. Dah, baik, kumpul dah. Saketek ka pasan dari Bang Ondai, ndak dipikia bana salah-salah saketek tu doh, Cah. Nyo sia nan maunjuakan kaki, kanai suntiang. Suntiang, Cah. Ulah panitia bana oi dari Catari, baitu bana mangeko itu agaknyo. Asa dapek bangeko teh oi ka den palaki. Bia bacarai, sambilan agaknyo indak dikaso. Sabanta, urang mulai. Saketek pasan ka ini. Babisiak bangek anto iko kabake ka ini sabanta ko. Kok bamintuo ka Cingkariang baparak kantang, nan bibik kantang tu ado bana dek bangko. Bibik tagageh.